السلام عليكم. chapitre اليوم هو chapitre logarithme népérien. Définition. Donc la fonction logarithme népérien est la fonction définie sur 0 plus l'infini qui est au réel x, on associe l'intégrale de 1 à x 1 sur t dt. Donc la fonction logarithme, remarquons qu'elle est bien définie sur 0 plus l'infini. Donc, نحاول نذكروا شابيتر في الشابيتر انتجرال شفنا الفورمول هذه قلنا انه CF est contenu sur un intervalle I et A appartient à I, alors la fonction grand F qui a X on associe l'intégrale de A à X f de t dt est dérivable sur I et grand F' de X est égal petit f de X. Donc, nous avons la fonction grand F est la primitive de petit f qui s'annule en A. Autrement dit, donc fonction ln est la primitive de la fonction qui a t, on associe 1 sur t sur 0 plus l'infini, qui s'annule en 1, c'est-à-dire ln de 1 c'est égal 0. De plus, donc la dérivée de la fonction ln c'est 1 sur x كما شفنا في البروبريتي هنا. شوفوا les conséquences بتاعنا. Donc كما كنا نحكيو la fonction ln est définie continue et dérivable sur l'ouvert 0 plus l'infini, et pour tout x appartenant à 0 plus l'infini on a ln' de x c'est égal à 1 sur x كما قلنا بكري grand f' de x c'est égal à petit f de x. De plus, on a ln, la fonction grand f, est la primitive de petit f qui s'annule en a. La fonction ln est la primitive de la fonction qui a été on associe 1 sur t sur 0 plus l'infini qui s'annule en 1. Avec ln de 1 égale 0. Puisque le dérivé interne ln' de x est 1 sur x, donc c'est clair que c'est strictement positif. Donc la fonction ln est strictement croissante sur 0 plus l'infini. Les limites en 0 plus ou moins l'infini ou plus l'infini ou plus l'infini, نرجو نحكيو عليهم الجاي. Le signe de ln de x. signe de ln de x هي حاجة مهمة ياسر. احنا كيف ما صورنا بكري التابلو، هذا التابلو كما شفناه هنا x وهنا fonction ln 0 plus l'infini, elle est strictement croissante. Donc de plus شفنا انه ln de 1 c'est égal 0. Donc remarquons bien mal انه puisque هي strictement croissante و s'annule en 1, donc le signe هنا باش تكون négatif وهنا باش تكون positif. Autrement dit, la fonction ln في l'intervalle donc s'annule في ال 1 قبل ال 1 négatif وبعد ال 1 positif. معناه كي ناخذ عدد أكبر من 1 ال ln بتاعه بالضرورة يكون positif، وكي يبدا عدد ما بين ال 0 وال 1 ال ln بتاعه باش يكون négatif. مثلا كي ناخذ ln de 1 demi 1 demi بتاعنا هذا أصغر من 1 donc الريزلتا باش تكون négatif. Par contre كي ناخذ ln de 2 est supérieur à 1 donc ln de 2 est bien strictement positif. Donc وهذا مهم ياسر. معناها أنا كي نحب نشوف السيني نتاع ln نتاع إكسبرسيون نشوف الإكسبرسيون هذيك نقارنها ب 1. لو كانها أكبر من 1 أوتوماتيكمون ln نتاعها باش يكون بوزيتيف، لو كانها بين 0 أوتوماتيكمون ما بين 0 و 1 بليتو ln نتاعها يكون نيجاتيف. بروبريتي. Les propriétés نتاعنا
Donc فيهم دي بروبريتي بريسك نعرفوهم خاطر يشبهوا للارجيومون في الكومبلكس شفناه. ln de AB c'est égal ln de A plus ln de B. معناها ln تاع لو برودوي ولي صام، كتب عندي فوا تولي بلس. ln de A sur B هي ln de A moins ln de B، معناها الكوسيون يولي ديفيرونس sur تولي moins. ln de A sur B égale à ln de A moins ln de B. ln de 1 sur A égale à moins ln de A. ln de A à la puissance n égale à n ln de A. Par exemple, ln de A au carré égale 2 ln de A. هنا نردوا بالنا شويه في البروبريتي هذه بالذات، على خاطر احنا لي بروبريتي خديناهم pour A et B de réel strictement positif. Alors لو كان انا ما نعرفش السيني دو A، دونك لو كان A appartient à R étoile، كي نعمل ln de A carré باش تولي 2 fois ln de valeur absolue de A. علاش؟ خاطر بيان سور قلنا الالان ديفيني كان على لوفير 0 بلس لانفيني، ما نجمش نخدمو الان نتاع ريال نيجاتيف. نواصلو لي بروبريتي. ln de racine énième de A égale à 1 sur n ln de A. En particulier, ln de racine carrée de A égale à n demi ln de A. ناخذ ابليكاسيون خفيفه، وانا في لي زابليكاسيون باش نعملوهم الكل في الشابيتر هذا، ماذا بيكم توقف الفيديو تفكر وحدك وبعد ترجع تشوف الكوريكسيون من الفيديو. نبدا بالاولانيه. عندنا ln de 32 sur 27 moins ln de 36. والكيستيون هو exprimé en fonction de ln de 2 et ln de 3. Donc 32 est 2 à la puissance 5 و 27 هي 3 au cube. 36 هي 6 au carré, donc c'est égal 3 au carré fois 2 au carré. Donc شكون بلي بروبريتي باش تعملها؟ بالنسبة للأولانية هذه، دونك عندي ln de A sur B، معناتها تولي ln de A moins ln de B. donc تولينا ln de 2 à la puissance 5 moins ln de 3 au cube moins ln de 3 au carré moins ln de 2 au carré. C'est égal donc 5 ln de 2 moins 3 ln de 3 moins 2 ln de 3 moins 2 ln de 2. Ben, on a 5 ln de 2 on a 2 ln de 2. Donc 3 ln de 2 moins 3 ln de 3 moins 2 ln de 3 moins 5 ln de 3. Exemple الثاني y égale ln de racine cubique de 3 au carré plus ln de racine cinquième de 2 au cube. Ben, هنا عندنا ln de racine énième de A. نذكركم بالبروبريتي. عندنا ln de racine énième de A c'est égal 1 sur n ln de A. هنا عندي racine cinquième, racine cubique plutôt. Donc je dois aller égal 1 tiers ln de 3 au carré plus 1 cinquième ln de 2 au cube. وبعد باش نستعملوا البروبريتي الثانية، نذكركم بها ميساج اللي هي ln de A à la puissance n égale à n ln de A. Donc تولي عندنا هنا 1 tiers ln de 2 au carré هي 2 ln de 3 تولي 2 tiers ln de 3 plus ln de 2 au cube هي 3 ln de 2 تولي 3 cinquième ln de 2. هنا application أخرى soit A et B de réel strictement positif exprimé à l'aide de ln de A et ln de B les réels suivants. نبداو T هو ln de A à la puissance 5B moins ln de A à la puissance 4 sur B. Remarquons هنا إنه هنا عندي produit
أول حاجة بويسونس 5 هذه كان الأ كاو. دونك هذاك علاش باش تكتب ln de a à la puissance 5 plus ln de b moins ln de a à la puissance 4 moins ln de b. C'est égal donc 5 ln de a plus ln de b moins 4 ln de a plus ln de b. كل في كل تولي عندنا 5 ln de a moins 4 ln de a ln de a ln de b plus ln de b plus 2 ln de b. Exemple اللي بعده ln de a fois racine cubique de b plus ln de a carré fois racine cubique de b au carré. Donc نبداو دونك نبداو بالأولانية هذا سي برودوي أو كعنا واضح توينا ln de a plus ln de racine cubique de b plus ln de a carré plus ln de racine cubique de b au carré. C'est égal donc ln de a plus 1 tiers ln de b plus 2 ln de a plus racine cubique تولي 1 tiers ou b carré تولي 2 ln de b. Donc c'est égal ln de a plus 2 ln de a 3 ln de a 1 tiers ln de b plus 2 tiers ln de b تعطينا ln de b. Les limites. Les limites هنا عندنا دي فورم ايزويل وما عليك كان تحفظ معنا بالضبط. تذكرنا بكالولا سينوس اكس سور اكس وانسي دو سويت. معنا عندي قالب نحفظه ونعرف كيفاش نوظفه. دونك لي ليميت نبداو باللي ليميت او بورن. احنا قلنا لا فونكسيون ln est définie sur l'ouvert 0 plus l'infini. Donc l'ouvert 0 plus l'infini. Donc les bornes هما 0 plus ou plus l'infini. Et limite en plus l'infini c'est plus l'infini. Ou limite en 0 plus c'est moins l'infini. نمشيو توا للي بقيت لي فورمول. Limite lorsque x tend vers plus l'infini de ln du x à la puissance m sur x à la puissance n égale à 0. N et m sont deux entités naturelles non nulles. معناها 3 4 5 6 ainsi de suite. معناها ln de x à la puissance أي حاجة sur x à la puissance أي حاجة la limite en plus l'infini ça vaut 0. بي نثبتوا فيها الفورمولا دي. احنا نورمالمون هذا ça tend vers plus l'infini وهذا ça tend vers plus l'infini. معناها عندي l'infini sur l'infini فورم indéterminée. مي عندنا منها فورمول في الكور. معناها كل ما عندي forme indéterminée فيها l'infini sur l'infini au voisinage de plus l'infini bien sûr. Donc نفكر اوتوماتيكمون في الفورمول هذه. انا كتبت عندي forme indéterminée au voisinage de plus l'infini. نفكر في الفورمول هذه. نمشيو للفورمول هذه توا. نورمالمون كالعادة هذه ça tend vers 0 plus وهذه ça tend vers شنو؟ ln de x en 0 plus تعطي moins l'infini à la puissance m. هنا ça dépend على impair ولا m impair. كان m impair donc الريزلتات باش تكون plus l'infini. كان ال m impair باش تعطينا moins l'infini. en tout cas هي في الحالة الكل باش تعطي l'infini. donc في الحالة الكل عندي 0 fois l'infini forme indéterminée. donc مال هذه نفكر فيها كتبت عندي forme indéterminée au voisinage de 0. كل ما عندي forme indéterminée au voisinage de 0 réflexe نمشي للفورمول هذه. بقاو لنا لي دو فورمول هذو. هذوما جايين من الديريفابيليتي. زوج جايين من الديريفابيليتي دو لا فونكسيون ln en 1. هذه limite lorsque x tend vers 1 ln de x sur x moins 1 égale à 1 وهذه ln de 1 plus x sur x en 0 égale à 1. هذوما لو نفكر فيهم كتب عندي forme indéterminée au voisinage de 1. دونك كل ما عندي forme indéterminée au voisinage de 1 نفكر في واحدة من هذوما الزوج. تنشوف كيفاش نعرفوا أنا هي اللي خير. Application.
كالعادة ما تنساوش كل ابليكاسيون توقف الفيديو تخدم وحدك ومن بعد تشوف الكوريكسيون. باهي انا شنو عندي هنا؟ عندي ليميت لورسك x tend vers plus l'infini de ln de x à la puissance 20 moins x à la puissance 5. Normalement هذه ça tend vers plus l'infini وهذه ça tend vers plus l'infini وهذه plus l'infini donc فما سيني موان بيناتهم donc forme indéterminée. اشنو الحل؟ هنا الفورم indéterminée au voisinage de plus l'infini. donc ريفلكس مادام فورم indéterminée au voisinage de plus l'infini نفكر في الفورمول هذه اللي كنت نحكي عليها بكري. limite lorsque x tend vers plus l'infini ln de x à la puissance n sur x à la puissance m égale à 0. هذه هي الفورمول تفض لي مشاكلي وكتبت عندي فورم indéterminée au voisinage de plus l'infini. مي كيستيون كيفاش باش نوصل لها الفورمول هذه؟ دونك ساهل برشا، نجي هنا نحط x à la puissance 5 en facteur باش تولي عندي الفورمول اللي حاجتي بها. تولي لنا x à la puissance 5 facteur ln de x à la puissance 20 sur x à la puissance 5 moins 1. باهي دونك شو اللي عندي؟ هذه ça tend vers plus l'infini، هذه ça tend vers 0. donc entre parenthèses هذا اللي ما بين parenthèses ça tend vers moins 1 والبر à plus l'infini donc résultat moins l'infini. exemple الثاني limite lorsque x tend vers 0 plus 1 sur x au cube plus ln de x à la puissance 7. normalement donc هذه ça tend vers plus l'infini وهذه ça tend vers moins l'infini مرة أخرى forme indéterminée. أما المرة دي forme indéterminée au voisinage de 0. donc réflexe نفكر في الفورمول هذه limite lorsque x tend vers 0 plus x à la puissance m ln de x à la puissance n égale 0. كيفاش نوصل للفورمول هذيك؟ نفس التكتيك بتاع بكري. دونك باش نعمل؟ باش نحط 1 sur x au cube en facteur. limite lorsque x tend vers 0 plus 1 sur x au cube facteur 1 plus x au cube ln de x à la puissance 7. donc لاحظوا هنا وصلنا للفورمول اللي حاجتنا بها. donc هذه donc ça tend vers 0 وهذه ça tend vers plus l'infini donc كل في كل ça tend vers plus l'infini. هنا عندي limite de ln de x sur x plus 1. donc remarquons اللي ln de x ça tend vers plus l'infini ou x plus 1 ça tend vers plus l'infini. donc عندي forme indéterminée au voisinage de plus l'infini. donc شنو الحل؟ الحل هو نفكروا مرة أخرى في الفورمول بتاعنا اللي حكينا عليها بكري اللي هي limite lorsque x tend vers plus l'infini ln de x à la puissance n sur x à la puissance m égale 0. مي المشكلة كيفاش نوصل لها من الكريتور هذه كيفاش نوصل لها؟ سهل برشا. دونك شنو نجي نعمل هنا؟ دونك تولي إيكال ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ln de x sur x fois x sur x plus 1. donc ln de x sur x هذه ça tend vers 0. donc هذا حسب الفورمول بتاعنا. و x sur x plus 1 هنا mon nombre de plus degrés ça tend vers 1. donc résultat كل في كل 0. باهي نجيو للإكزامبل هذايا يظهر يشبه للي قبله هو. ترى كنعملو نفس التكتيك ونشوف اش باش يصير. نفس التكتيك معناها باش نضرب في x كاري بلس 1 ونقسم على x كاري بلس 1 فوا x كاري بلس 1 سور x. لاحظوا معايا هذه ça tend vers 0 فورمول وهذه ça tend vers plus l'infini. خلينا فورم indéterminé. علاش؟ على خاطر الدوغري نتاع اللي في وسط الالان هذا الدوغري نتاعو اكبر من الدوغري هذا. دونك هذاك علاش هنا عطات لانفيني مش كيما بكري معناها. اشنو هو الحل مبارك؟ الحل اشنو نعملو؟ ln de 1 plus x carré sur x نحاول نكتبوها ln de باش نحط x carré en facteur تولي 1 plus 1 sur x carré sur x c'est égal ln
de x carré plus ln de 1 plus 1 sur x carré de tout sur x. C'est égal donc. On a dit ln de x carré, les 2 ln de x, pour les 2 ln de x sur x, plus ln de 1 plus 1 sur x carré sur x. Donc, فين وصلنا توا؟ donc هذه عندنا formule ça tend vers 0. هذا داخلين ça tend vers 1. ln de 1 ça tend vers 0. وهذا ça tend vers plus infini. Donc, le résultat كل في كل بيجيب لنا 0. Donc, conclusion بلا. Limite, lorsque x tend vers plus l'infini, ln de 1 plus x carré sur x, c'est égal à 0. Ben, هنا l'exemple هذا عندي ln فوق ولوط. تكنيك بريسك تشبه للي كنت نحكي فيه بكري. دونك نفس الحكايه باش نردها ايكال. درستي له لحظه. فهي limite lorsque x tend vers plus l'infini, ln de x facteur de 1 plus 1 sur x sur ln de x. مش عملت انا حطيت x en facteur في وسط ln فوق. Voilà égal limite lorsque x tend vers plus l'infini, ln de x plus ln de 1 plus 1 sur x, le tout sur ln de x. C'est égal limite lorsque x tend vers plus l'infini, 1 plus ln de 1 plus 1 sur x sur ln de x. Donc, gagné توا presque وصلنا علاش؟ donc هذا ça tend vers 1, ln de 1 0 وهذا ça tend vers plus l'infini, donc résultat كل في كل 0, donc limite تاعنا عطينا 1. باهي l'exemple اللي بعده ln de 1 plus 2x sur x lorsque x tend vers 0. مرة أخرى نجربوا. الداخل عندنا ça tend vers داخلين ça tend vers 1, ln de 1 0, l'autre 0, 0 sur 0 forme indéterminée. Donc, هنا عندي forme indéterminée au voisinage de 0, تظهر 0 هنا. مي نثبتوا احنا اللي في وسط ln في المشي ماشي لل 1. واحنا قلنا كتبنا عندنا forme indéterminée au voisinage de 1 نفكروا في واحدة من هذوما الزوز. يا إما limite lorsque x tend vers 1 ln de x sur x moins 1 égale à 1, ou à la limite, lorsque x tend vers 0, ln de 1 plus x sur x, c'est égal à 1. أنا تشبه أكثر للإكزامبل اللي عندنا هي هذه، واضح اللي هي تشبه لها أكثر. جوست حاجة واحدة في بقعة x عندنا 2x وكاو هكا ولا؟ دونك هذاك علاش باش نعمل شونجمون دو فاريابل. اش معناها شونجمون دو فاريابل؟ أنا نقولو أون بوز y égale 2x. Donc, lorsque x tend vers 0, y tend vers 0. Et on a de plus, y c'est égal à x sur 2. Donc, شوف معايا وقت اللي x تمشي للصفر y تمشي للصفر. معناها احنا الليميت بتاعنا بشوية ليميت lorsque y tend vers 0. علاش؟ خاطر احنا ال x هنا tend vers 0 y tend vers 0 كيما حكينا هنا. توا باش نجي ليكسبريسيون وكل ما نلقى x نعوضها ب y. كيفاش؟ ولينا ln de 1 plus y 2x هي y كيما حكينا sur x هذه تولي y sur 2 كيما شفنا هنا. Donc c'est égal limite lorsque y tend vers 0 de ln de 1 plus y sur y. Donc, ça tend vers 1, donc résultat 2. نعاود مرة أخرى نذكركم على الفلاشات هذه جوست باش تفهموا. واضح ما نكتبوهاش. L'exemple اللي بعده. Donc, limite lorsque x tend vers plus l'infini, x ln de 1 plus 1 sur x. Donc, ça tend vers 0. توالينا ln de 1 اللي هي 0. Donc, هذا كله ça tend vers 0.
وهذه ستون فير بلوس لانفيني. مرة أخرى الله غالب عندنا فورم انديترميني. أنا الفورمول باش نفكر فيها نمشي كيما العادة كيما قلت لكم نشوف اللي في وسط الآلان فين ماشي. كي نثبتوا نلقاو اللي وقت اللي إكس تمشي لبلوس لانفيني 1 بلوس 1 سور إكس تمشي ل 1 ستون فير 1. دونك نرجع لك لي دو فورمول اللي دوب كتبتهم توا. نعاود نكتبهم ميساج. واحدة limite lorsque x tend vers 1 ln de x sur x moins 1 égale à 1. والأخرى limite lorsque x tend vers 0 ln de 1 plus x sur x égale à 1. لاحظوا مرة أخرى اللي احنا الفورمول تشبه لنا أكثر هي هذه. دونك عندنا 1 بلس، أنا عندي 1 بلس 1 سور إكس والفورمول 1 بلس إكس. معناها الحكاية الكل باش نعمل شونجمون دو فاريابل. المرة دي الكريك باش ناخذها هي 1 sur x. Donc on est en pause. Y égale à 1 sur x. Ben, pour les x tend vers plus l'infini. Y, ça tend vers 0. D'accord, même 0 plus. Même 0 plus ou la moyenne. Donc, et y c'est égal à 1 sur x. معناها باش نرجع للليميت بتاعي. باش نعمل الليميت باش يوقف بقعة x tend vers plus l'infini باش يولي y tend vers 0. وكل ما نلقى y كل ما نلقى x نعوضها ب 1 sur y. باهي اش باش يولي لنا؟ باش يولي عندنا ليميت lorsque y tend vers 0 كيما قلنا y tend vers 0 هاو الإكس هذه باش تولي 1 sur y ln de 1 plus y. Donc تولي égal limite lorsque y tend vers 0 ln de 1 plus y sur y. هذه هي فورمول عندنا حاضرة 1. هذه الفورمول هاي c'est égal à 1 donc. هذه هي الكورب de la fonction ln. باهي كي تحضرها كي تشوفها كي وتفهمها كي يلزم حتى كي فما دي ليميت دونك واضحين. واضح انا عندي هذا x égale à 0 asymptote vertical. معناها هذا ليميت lorsque x tend vers 0 plus de ln du x c'est égal à moins l'infini. دونك واضح وقت اللي x كل ما x تقرب أكثر ل 0 plus ال f de x هابطة ل moins l'infini. كيف واضح هنا إنه limite lorsque x tend vers plus l'infini de ln de x c'est égal à plus l'infini. هكا ماشية وتطلع الكورب الفوق. De plus لاحظوا اللي هي عندها برانش بارابوليك direction OI. دونك عندي برانش بارابوليك de direction OI. شنو نجم نفهم هنا؟ أنا limite de ln de x sur x lorsque x tend vers plus l'infini c'est égal à 0. هذه فورمول هي كا بارتيكولي من الفورمول اللي كنا نحكيو عليها بكري. كيف عندي هنا طونجون تي la tangente في البوان d'abscisse 1. Donc l'équation نتاعو t y égale à x moins 1. Donc احنا tangente de façon générale. Donc l'équation نتاعو باش تولي y égale à ln prime de 1 fois x moins 1 plus ln de 1. هكا ولا؟ باهي. ln prime de x هي 1 sur x. Donc ln prime de 1 تولي 1 sur 1 معناها 1. 1 fois x moins 1 x moins 1. و ln de 1 0 كيما نحكيو تولي مالا l'équation نتاعنا t y égale x moins 1. باهي هنا عندنا كالكول مارك. دونك احنا كي شفنا بكري التابلو دو فارياسيون دو فونكسيون لان شفنا اللي هي ستريكتومون كرواسون. دونك التابلو دو فارياسيون تاعها هكا هذه اكس وهذه فونكسيون ln 0 بلس لانفيني. قلنا elle est bien strictement croissante. La limite en 0 plus soit moins l'infini ou la limite en plus l'infini plus l'infini. Donc fonction ln est continue strictement croissante sur 0 plus l'infini. Donc elle réalise une objection de 0 plus l'infini sur ln de 0 plus l'infini. Le roi c'est c'est r. Moins l'infini plus l'infini c'est r. B. Le 1 appartient à r. Donc 1 appartient à r. Donc nécessairement le 1 d'où unique antécédent. L'unique antécédent de 1 par la fonction ln est noté e. ln de e est égal à 1. والاو هو ريال كيما البي ما نعرفوش بالضبط قداش هو ابري 2.718 الى اخره ما يوفاش يمرا. دو فاسون جينيرال
كل ما ناخد pour tout x appartenant à 0 plus l'infini, et y appartient à R, ln de x égale à y équivaut à y égale à e à la puissance x. مثلا لو شوفوا كي ناخدوا ln de x égale 2. نجم نكتبها égale à 2 ln de e, puisque ln de e هي 1. Donc ça va. Je dois l'égal à ln de e au carré. دخلت 2 داخل. Donc لقينا équivaut à x égale à e au carré. كيف كان ناخذ ln دو x égale 3 في الاخر بكل باش نلقى e au cube. ln دو x égale 3 معناها x égale ln دو x égale 4 معناها x égale e à la puissance 4 وهكذا دواليك. معناها ln دو x égale y معناها ln دو x égale y معناها x égale e à la puissance y اللي هي باش نشوفوها من بعد اللي هذه هي تلاحظوا اللي هي لا فونكسيون اكسبوننسيال. معناها الفونكسيون اكسبوننسيال كي يقولوا اكسبوننسيال اكس هي بدا او على بيسونس اكس كيف معناها تكتب هكا اكسبوننسيال اكس والا او على بيسونس اكس ça revient نفس الحاجه بالضبط. هي بدا معناها اكسبوننسيال اكس هي بالضبط او على بيسونس اكس. به ناخذوا ابليكاسيون خفيفه. دونك كالعاده كيما قلت لكم بكري دونك كل ما تلقاو ابليكاسيون توقف الفيديو وتشوف من بعد الكوريكسيون. باهي résoudre les équations. Donc نبدا ln de x plus 1 égale à 2. هنا puisque la fonction ln est définie sur l'ouvert 0 plus l'infini. donc في كل مرة عندي équation فيها ln لازمني نشوف الكونديسيون d'existence. condition d'existence. L'équation E, elle dit E existe si et seulement si x plus 1 strictement positif. معناها اللي في وسط الأرين لازم يكون strictement positif. تعطينا مالا x supérieur à moins 1. دونك توا الإكس نتاعي متأكد اللي هو في الانترفال moins 1 plus l'infini. معناها كان نلقى السوليسيون ماهوش في الانترفال moins 1 plus l'infini ما ناخذوش à rejeter. واضح. نرجع للإيكواسيون. E est équivalente. عندي ln de x plus 1 égale à 2. معناها x plus 1 égale à e au carré ولا exponentielle 2 كيما تحب تقول équivaut à x égale à e carré moins 1. e carré moins 1. Ben, le e est à 2,7 ainsi de suite. Moins 1 peut aller après 1,7 donc appartient à l'intervalle moins 1 plus l'infini. Et donc S dans R c'est égal e carré moins 1. Donc solution pleine est e carré moins 1. Puis l'équation اللي بعد quelle هذا condition d'existence. باش ناخذ condition d'existence. E existe si et seulement si x plus 1 strictement positif et x strictement positif équivaut à x strictement positif équivaut à x appartenant à l'ouvert 0 plus l'infini. كالعادة حتى هنا كما لقاش كان السوليسيون ماهوش في الانترفال 0 plus l'infini ما نقبلوش. دونك نرجع تاع l'équation E est équivalente. Puis نجيب ln de x منها تولي ln de x plus 1 moins ln de x égale à 1 équivaut à ln de x plus 1 sur x égale à 1 équivaut à x plus 1 sur x égale à e équivaut à 1 plus 1 sur x égale à e équivaut à donc x c'est égal 1 sur e moins 1. Donc vous voyez S dans R égale 1 sur e moins 1. Donc on a هذا هو solution. L'équation الثالثة تختلف شوية على البقية. Donc واضح أن les conditions d'existence لازم x strictement positif. Donc عندي كان ln de x ما عنديش ln de حاجة أخرى. Donc مي ثم عندي هنا كي l'équation de second degré. نجم نعمل فورم كانونيك ونجم نعمل changement de variable كيما نحب أنا. Donc الأسهل هنا نعمل changement de variable. Je vais poser t égale ln de x. Je vois l'équation نتاعنا هي t carré moins 3t plus 2 égale à 0.
remarquons que A plus B plus C égale à 0. On a T c'est égal à 1 ou T égale à C sur A معناها 2. équivaut là T هو ln de x, ln de x égale à 1 ou ln de x égale 2. équivaut à x égale à E ou x égale E carré. Voilà, S dans R égale E carré. Donc, on a des solutions تاعنا. l'équation هذه بالطبيعة تشبه l'équation اللي قبلها عملناها ديجا. جوست بكري ايجال زيرو توا كانت ايكواسيون ولات ان ايكواسيون. باهي كي نشوفوا احنا في التي اللي شفناه بكري نبدلو ستيلو كالعادة. باهي احنا عندنا هنا تي وهذايا تي كاري موان 3 تي بلس 2. قلنا ليها سانول في الان وفي الدو entre les racines sinus de moins a على جناب sinus de a. مي احنا ما عندناش في البقعة تي عندنا ln دو اكس. معناها هنا شنو عندي يا اما تكون ln دو اكس اصغر من 1 والا ln دو اكس اكبر من 2. ومن بعد نعمل لونيون ما بيناتهم. ln دو اكس ايكال 1 تعطينا اكس entre 0 et e. ln de x supérieur à 2 تعطينا ce qui est supérieur à e carré. تعطينا مرة s dans r c'est égal. Donc c'est égal 0 e union e carré plus l'infini. l'équation اللي بعدها كالعادة بنفس الحكاية ديما عندنا condition d'existence. donc هنا يلزمني x plus 1 strictement positif معناها x supérieur à moins 1 معناها x appartient à l'intervalle moins 1 plus l'infini. نرجع للإيكواسيون تاعي تولي عندي x plus 1 supérieur à exponentielle n demi. تولينا équivaut à x supérieur à exponentielle n demi moins 1. تولينا ماذا s dans r égale exponentielle n demi moins 1 plus l'infini. l'équation الثالثة هنا عندنا ln de x moins 1 sur x plus 1 supérieur à 0. donc نقولوا هنا supérieur à 0 كالعادة condition d'existence. condition d'existence يلزم x moins 1 sur x plus 1 supérieur à 0. donc نعملو tableau de signes خفيف. هنا x moins 1 هنا x plus 1 وهنا x moins 1 sur x plus 1. Ben, s'annule. Donc moins l'infini, moins 1 plus l'infini. x moins 1 s'annule le 1, x plus 1 s'annule le moins 1, وهذا s'annule le 1 وهنا 2 barres. donc x moins 1 s'annule le 1, donc négatif, négatif, positif. Maintenant négatif, positif, positif. Moins par moins, plus, moins, plus. Donc x nécessairement il me confie l'intervalle moins l'infini moins 1 union 1 plus l'infini. Bien, nous attendons l'équation. x moins 1, ln de x moins 1 sur x plus 1 positif équivaut à x moins 1 sur x plus 1 supérieur strictement à 1. donc équivaut à donc x moins 1 sur x plus 1 نجيبو الأ net وهنا x moins 1 moins x moins 1 sur x plus 1 strictement positif équivaut à donc on simplifie x وهنا moins 2 sur x plus 1 strictement positif وهنا x plus 1 strictement négatif وهنا x strictement inférieur à moins 1. Donc S dans R, c'est égal
moins l'infini moins 1. C'est-à-dire sur la dérivabilité. Donc, on a la fonction x sur l'associé ln de x. معناها زادا باش نحكيو على الفونكسيون كي x sur l'associé ln de u de x. كيف ما في الراسين عندنا راسين دو x وعندنا راسين دو u de x. Les conditions presque هما بينهم كيما الراسين كاري. Donc, باش نجم نحكي على ln de u. Donc, soit une fonction dérivable est strictement positive, donc dérivable de plus, elle est strictement positive. Donc, dans les ln de u, je mets les dérivables, je dois vérifier حاجتين. Dérivable est strictement positif. Donc, si u dérivable est strictement positif sur un intervalle i, alors la fonction f égale à ln de u est dérivable sur i, et sa fonction dérivée que je n'ai pas, f prime, u prime sur u. Donc, f prime de x est égal à u prime de x sur u de x. Simple, برشا ما فما شيء، نحكي بسيطة على الآخر. Donc, par exemple, كي ناخذ f x on associe ln de 2x moins 4. Donc, ln de 2x moins 4. معناها u هي x on associe 2x moins 4. 2x moins 4 كان نعملو السين نتاعها 2x moins 4 ça annule في 2 négatif positif. Donc, fonction u est dérivable est strictement positif sur 2 plus l'infini. Alors, f est dérivable sur 2 plus l'infini. Et f' de x, c'est égal u' de x sur u de x. On a dérivé de u, dérivé de 2x moins 4 et 2 sur 2x moins 4. ابليكاسيون كالعاده. ما تنساوش مره اخرى توقف الفيديو تحاول وحدك ومن بعد ترجع تشوف الكوريكسيون. باش ناخذوا f et la fonction qui est x on associe ln de 1 moins x carré. Dresser le tableau de variation de f. Donc, اول étape انا باش نطلع l'ensemble de définition. L'ensemble de définition. Donc, x appartient à df équivaut à 1 moins x carré strictement positif. Tableau de signe. 1 moins x carré moins 1, 1. Entre racine moins, moins, moins. Bien. Donc, conclusion pleine, df c'est égal l'ouvert moins 1, 1. طب باش نمشي للديريفابيليتي باش نبين f ديريفابل باش نحسب الديريفي ومن بعد نعمل تابلو دو فارياسيون. باهي. Remarquons que f هي c'est égal ln de u avec u est la fonction qui est x associe 1 moins x carré. Donc u est dérivable est strictement positif sur moins 1, 1. Donc f est dérivable sur moins 1, 1. Et pour tout x appartenant à moins 1, 1, on a f' de x, c'est égal u' de x, c'est-à-dire la dérivée de 1 moins x carré, moins 2x, sur 1 moins x carré, u' sur u, u' sur u. Mais, ما ننساوش راح نخدموا على l'intervalle moins 1 plus l'infini, donc هذه est bien positif, strictement. Donc, le signe de f' de x soit le signe de moins x. Donc, qui est le signe de moins x sur moins 1, 1. Moins x, donc, tableau, je vais aller en x. Donc, on a f' de x. On a f moins 1 de bar, 1 de bar. Ça annule fait 0. Moins x, ça annule fait 0. Positif, négatif, croissante, décroissante. الثاني
هو الفونكسيون qui x aussi ln de valeur absolue de u de x. Ben, valeur absolue de ln de valeur absolue de u de x. Donc valeur absolue de x est positive. ديما positive. Mais ln يحب strictement positif. لما نكتب حاجة في وسط ln لما تكون strictement positif. دونك تولي عندي مشكلة واحدة انه وقت اللي الاو دو اكس تجيب صفر، خاطر كان الاو دو اكس تجيب صفر فالور ابسولو دو اكس حتى هو صفر. دونك هذاك علاش لي كونديسيون باش يتبدل هنا لازم الاو تكون او ديريفابل اي نون نول. خاطر لو كان او ديريفابل اي نون نول تولي عندي فالور ابسولو دو او اي ستريكتومون بوزيتيف. باهي sur un intervalle i, alors la fonction f ln de valeur absolue de u est dérivable sur i, et pour x appartenant à i, on a f' de x égale à u' de x sur u de x. علاش هذا؟ احنا لو كان الU متاعنا بوزيتيف هي نون نول، معناها باش تكون يا ستريكتومون بوزيتيف يا ستريكتومون نيجاتيف. سي الU سي U ستريكتومون بوزيتيف، معناها valeur absolue de U c'est égal à U. باش تولي الF هي ln de U، باش تولي الدريفي هو U' sur U. Ou si U est strictement négatif, valeur absolue de U, je vais aller moins U. Je vais aller F et ln de moins U. Le dérivé de je vais aller moins U' sur moins U. Donc c'est égal U' sur U. معناها في الحالة الكل مش تعطينا U' sur U. Application. Donc j'ai la fonction que x on associe ln de valeur absolue de 1 moins x carré. درسي له تابلو الفارياسيون كالعادة نفس الكيستيون تاع بكري. باهي أول حاجة l'ensemble définition dg. Donc x appartient à dg si seulement si 1 moins x carré différent de 0 équivaut à x appartient à R privé de moins 1, 1. Donc de préférence domaine de G باش نكتبو بلي زانترفال ديما باش يبداو لي بورن واضحين. Union moins 1, 1, union 1 plus l'infini. باهي توا باش نعملو ديريفابيليتي، باش نحسبو الديريفي ومن بعد نعملو التابلو نتاعنا. روماركون اللي صحيح في الديريفي الفالور ابسولي ما ياثرش، مي الفالور ابسولي ياثر على الدومين. كتذكروا كيف الاف الدومين تاعها جي موان 1 كهو، بينما جي شوفوا توا الدومين تاعها اشنو هو طلع. باهي G c'est égal ln de valeur absolue de U avec U, X on associe 1 moins X carré. Donc c'est clair que U est dérivable sur dg et pour tout X appartenant à dg on a U de X différent de 0. Donc U dérivable est non nul. Alors G est dérivable sur dg et G' de x c'est égal U' de x sur U de x c'est égal moins 2x sur 1 moins x carré. توا الحكاية الكل باش نعملو تابلو دو سيني، خاطر مش توا خاطر بكري 1 moins x carré في ليكزومبل اللي قبلو الي بيان ستريكتومون بوزيتيف، مي هنا لا، هنا تنجم تكون بوزيتيف كيما تنجم تكون نيجاتيف. هذاك علاش باش نعملو تابلو دو سين. نجمو حتى نسهلها أخير نردوها 2x sur x carré moins 1 باش نحي نقص من السيني موان. دونك نشوف السيني نتاع هذاك. باهي دونك عندي هنا x وعندي x عندي x carré moins 1 وأنا x sur x carré moins 1. باهي بالنسبة هذه سامل في الزيرو والموان 1 والان الأخرى. دونك موان 1 0 1 moins l'infini plus l'infini. X s'annule في الزيرو دونك نيجاتيف نيجاتيف بوزيتيف بوزيتيف. هذه s'annule في الموان 1 والان بوزيتيف نيجاتيف نيجاتيف بوزيتيف. X sur X carré moins 1 دونك 2 بار في الموان 1 و 2 بار في الان s'annule في الزيرو ميسالش ما فيها باس.
Donc négatif, positif, négatif, positif. Donc tableau تاع الشوالي هنا x هنا g' de x وهنا g. Donc moins 1, la moins l'infini, plus l'infini, moins 1, 2 barres, le 1, 2 barres, ou de la dérivée s'annule en 0. نقل الشيء اللي كتب بكري négatif, positif, négatif, positif. Donc décroissante, croissante, décroissante, croissante. Donc voilà, هذه الفارياسيون de G. Ben. Conséquence d'abord. Donc, si U est une fonction dérivable et non nulle sur un intervalle I, alors une primitive de la fonction kx on associe U' sur U et la fonction kx on associe ln de valeur absolue de x plus k. العكس avec moi je la dérivée de ln de valeur absolue de U هو U' sur U. معناها une primitive de U' sur U هو ln de valeur absolue de U à constante prix bien sûr. هنا نردوا بالنا من حاجة ردوا بالنا منها برشا على خاطر تتعاود برشا الغلطة هذه في لي زيكزارسيس. خاطر عندنا فورم أخرى تقول لو كان عندي n appartient à n étoile privée de 1 une primitive de U' sur U à la puissance n هي la fonction 1 sur n-1 fois 1 sur U à la puissance n-1 plus constante. يعني شفناها من الشابيتر اللي فات U' sur U à la puissance n. دونك سي كلير وقت اللي n ايكال 1 لو كان هذه ايكال 1 هنا باش يولي عندنا 0. هذاك علاش الفورمولا هذه ماهيش فالابل في وقت اللي n ايكال 1. وقت اللي n ايكال 1 هاك نعاودو نشوفو شو فالها. باش يولي عندنا U' sur U à la puissance 1 معناها U' sur U حسب التيوريم تاعنا هذا اللي توا عرفناه بريميتيف يولي ln دو فالور ابسولو دو U بلس k. دونك ردوا بالنا مالا بالله عندنا دو فورم يشبهوا لبعضهم هذه وهذه. هنا U' sur U à la puissance n وهنا U' sur U. وردوا بالنا في لي زابليكاسيون. Remarque. Une primitive de la fonction kx on associe ln de x sur 0 plus l'infini et la fonction kx on associe ln de x moins x plus x ln de x moins x plus constante. Formule نحفظها بك وحكاية فرق. Juste نستحقها في quelques exercices. Application. Calculer les intégrales suivantes. Et 1. هو l'intégrale من 0 ل 1 x sur x carré plus 1 dx. شنو لاحظوا هنا؟ شنو هي الفورم اللي عندنا هنا بالضبط؟ كناخذوا هذه هي u الاكس كاري هذه هي u. الأو بريم هي 2x وانا عندي غير فوق كان x هكاو. دونك شنو الحل؟ باش نزيد 2 هنا و 1 دومي هنا. كاني عملت شيء ضربت في 2 وقسمت على 2 تولي عندي الفورم الداخل هي u بريم sur u. U prime sur U primitive donc application directe البروبريتي كنا نحكيو فيها تو تولي 1 دومي ln de valeur absolue de x carré plus 1. Mais x carré plus 1 est positif زايد نحط في valeur absolue. Donc toi, il est égal à 1 demi. 1 demi, donc ln de 2 moins ln de 1. Ou ln de 1 هو 0. Donc toi, il est 1 demi ln de 2. كان نحب حتى نزيد نكمل معاه تولي ln de racine de 2. Mais انت حتى كان تقف هنا بيصيرش. Donc 1 demi ln de 2 هي ln de racine de 2. نعاود نذكركم بالبروبريتي ما فماش حتى مشكل. لو بروبريتي هي ln de racine de a égale à 1 demi ln de a. الانتجرال الثاني دونك عندي الانتجرال دو 0 1 x sur x plus 1 dx. نفس البرانسيب انا عندي الاقرب فورم هي u بريم سور u. مي اليو نتاعي هنا هي x plus 1. u بريم هي نورمالمون 1. اما انا الفوق شنو عندي x. ما فما حتى حل كان نحى على x. كيفاش باش نحاها؟ نزيد 1 ونقص 1 تولي الانتجرال من 0 ل 1 x plus 1 moins 1 sur x plus 1 dx c'est égal l'intégrale من 0 ل 1 1 moins 1 sur x plus 1 dx.
c'est égal x moins ln de x plus 1 entre 0 et 1. C'est égal donc 1 moins ln de 2 في 0 تجيب 0. نجم نخليها 1 moins ln de 2 ونجم ln de 1 نجم نكتبها ln de e مثلا تولي moins ln de 2 تولي égal ln de e sur 2. Et 3, l'intégrale de 1 vers 2 ln de x dx. ln de x قلنا بكري معنا فورم حاضرة une primitive de ln de x c'est la fonction kx aussi x ln de x moins x. Donc نجم directement من هذه تولينا x ln de x moins x entre 1 et 2. C'est égal 2 ln de 2 moins 2 moins 1 ln de 1 moins 1. ln de 1 0 donc تتنحى باش توقع المدى تقولنا 2 ln de 2 moins 2 plus 1 égale 2 ln de 2 moins 1. خليها هكا نسمى جاوبت كي حاب نحسن النجم تولي ln de 4 moins ln de e c'est égal ln de 4 sur e. B. I4. I4 هو l'intégrale de 1 vers 2 ln de x sur x dx. قبل كل شيء باش نحاول نوضح الفورم هنا. الانتجرال من 1 ل 2 تولي 1 sur x ln de x dx. دونك جوست بدلت الفورم وكا ولا ما بدلت شيء. باهي لو كان ناخذ هذه توا هذه هي u. هذه هي u بريم. وهنا فين وصلنا؟ وصلنا للفورم هذه اللي نعرفوها من الشابيتر l'intégrale u' fois u à la puissance n, une primitive, et 1 sur n plus 1, u à la puissance n plus 1. Donc on a u à la puissance 1. معناها ال n بتاعنا هي 1. Donc هنا باش تولي هذه هي n de b u carré. Donc تولي c'est égal n demi ln carré de x entre 1 et 2. C'est égal n demi ln carré de 2 moins ln carré de 1. C'est égal n demi ln carré de 2. Puisque ln de 1 c'est égal 0. Et 3. L'intégrale de e à e cube 1 sur e carré 1 sur x ln de x. كيف حضرتك باش نحاول نوضح لكم في واحدة أخرى. الانتجرال من e ل e carré تولي 1 sur x sur ln de x dx. معناه شنو هو عندي هنا؟ فين وصلت بالضبط؟ ناخذ هذه هي u هذه باش تولي u بريم ولات عندنا الفورم u بريم sur u اللي هي كيما شفنا بكري شوية une primitive de u prime sur u هي ln de valeur absolue de u. معناها هذا باش يولي égal ln valeur absolue de u. ال u هي ln du x تولي ln de valeur absolue de ln du x entre e et e au carré. C'est égal donc ln de ln de e carré. لأن ناحية الفالور absolue خاطر ln كو carré هي 2 اللي هي بوزيتيفة moins ln de e. C'est égal ln de 2 moins ln de 1. C'est égal ln de 2. Exemple هذا à l'aide d'une intégration par partie calculer les intégrales suivantes. Mais في الانتجراسيون بار بارتي كل ما يدعنا ln ناخذوه هو u والباقي ناخذوه في بريم. دونك الانتجراسيون بار بارتي بالنسبة للn سهل برشا ديما ln هو u والباقي هو في بريم. باهي معناها انا باش ناخذ هذه هي u دو x وهذه هي في بريم دو x.
هلا نبداو مالا soit U de x c'est égal ln de x plus 1, v' de x c'est égal à x, donc E' de x c'est égal à 1 sur x plus 1, ou v de x c'est égal à 1 demi x carré. هنا الفي دو اكس كنخليها ان دومي اكس كاري، من بعد باش نضرب هذا في هذا بالطبيعه باش نلقى مشكله في الانتجرال كلاسي لي اكثر كالكول، معناها يتعقد الكالكول، مش ما نوصلوش نوصلوا ما بعد امر طويل معناها. دونك شنو الحل؟ انا هنا عملت لي بريميتيف، من هنا لهنا عملت بريميتيف، وانا بريميتيف كي يزيد كونستانت حد ما يحكم فيا، دونك هنا باش نردها ان دومي موان ان دومي، باش نزيدها موان ان دومي من عندي كيك غراتوي بليس كونستانت معناها. علاش؟ خاطر باش تولي لي الفي دو اكس هي شنو؟ 1 demi x carré moins 1 تولي 1 demi x moins 1 fois x plus 1. كي نضرب هذه في هذه تصير سامبليفيكاسيون، كي نضربها في الأو بريم معناها تتنحى الإكس بلس 1 تعطيني كالكول سامبل برشا. هاو نجرب، تولي جي 1 سيت إيكال دونك باش نضرب U دو إكس فوا في دو إكس نحطها في كروشي، دونك 1 demi x carré moins 1 fois ln de x plus 1 entre 0 et 1 moins نضرب هذا في هذا الانتجرال من 0 لل 1 1 demi x moins 1 dx. لاحظوا لي انا هنا عملت سامبليفيكاسيون ب x plus 1 x plus 1 هذه وهذه نحيتهم من بعض. توا وصلنا سافا، جوست كمل الكالكول بتاعك ما فما حد شيء. J2 donc l'intégrale de 2 à 3 x ln de x plus 1 sur x moins 1. باهي احنا شنو تفهمنا بكري؟ تفهمنا ديما قلنا ال ln هو ال u de x والباقي هو v' de x. Donc on va poser u de x égale ln de x plus 1 sur x moins 1 et v' de x c'est égal x. Donc u' de x c'est égal, donc on a ln de g, dérivé هو g' sur g, donc g هي x plus 1 sur x moins 1, donc le dérivé الفوق donc عندي f sur g, f' g moins g' f sur g carré, معناها sur x moins 1 au carré, ou f' g معناها dérivé de x plus 1 1 fois x moins 1 moins x moins 1, donc on simplifie par x تقولنا moins 2, c'est égal moins 2 sur x carré moins 1. v de x c'est égal 1 demi x carré. مرة أخرى حتى أنا في نفس بريسك نفس الكاجات باش نزيد moins 1 demi باش تولي لي هذه هي 1 demi x carré moins 1. باش من بعد كي نضربها في هذه دي simplification ب x carré moins 1. Donc J2 c'est égal 1 demi x carré moins 1 ln de x plus 1 sur x moins 1 entre 2 et 3 moins, donc نعمل هذه في هذه تمام باش قلنا moins 1, donc هنا plus l'intégrale de 2 le 3 1 dx, donc c'est égal 3 تولينا 9 moins 1 8 par 2 4 ln 2 الفوق 4 و 2 ln de 2 moins في ال 2 تعطينا هنا 2 au carré, donc 4 moins 1 3 demi ln 2, donc 2 plus 1 3 plus donc 1 fois
3 moins 2. Donc c'est égal 4 ln de 2 moins 3 demi ln de 3 plus 1. Finalement, donc on a J3, l'intégrale de 1 vers E, ln de x sur racine de x. كالعادة كما قلنا ناخذ ln هو u de x هي ln de x, v' de x هي 1 sur racine de x, تعطينا u' de x égale 1 sur x, et v de x égale à 2 racine de x. Pour les J3, c'est égal. Donc 2 racine de x ln de x entre 1 et e moins 2 l'intégrale من 1 للe racine de x sur x معناها 1 sur racine de x dx. C'est égal, نعوض بالe, toi les 2 racines de e ln de e معناها 2 racines de e ln de e هي 1 moins ln de 1 صفر donc زي نكتب كل شيء moins 4 racine de x entre 1 et e égale 2 racines de e moins 4 racines de e plus 4 égale 4 moins 2 racines de e. باش ان شاء الله يكون تو الشابيتر هكا واضح. نعاود نزيد نهبط لكم فيديوهات اخرين فيهم دي زيكزارسيس كوريجي نزيدو نترينيو اكثر ونعمل دي زابليكاسيون اكثر، وان شاء الله ربي معكم.